Assalamu alaikum. Aijja 27 tarík januwari 2025 cómbaror hóborot onorá beggúlunore estekbal gorá zar. Foóila cúrut añára sai aijjar hóboror surki ókkol. Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi ókkolólla Amerikar córkare lagatot modot gorí zaibou dé yían zana giyé. Arkanor cóor Thongur 5 nombóror thána cóu yíanoré Mog bagiye loi félaiyé dé yían zana giyé. Moggúe Dhaingor Sóip Rumrú hoóde yíanot militeri jantaye boro hátiyar mariyóre becá-becí manúic ókkol mara giyé dé yían zana giyé. Bormar Rengun cóoror mazé Cinar noya bosór falon gorédde yíanoré zana giyé. Filistinor bondi ókkolóre Israilor córkare eri diyé dé yían zana giyé. Ebar hóboror kúlasa. Donald Trump e duniyair mazé modot ókkol dedé híinoré bondó gorí diyé dé yíanolla bóli Bangladecór rempe arací Dhokthor Yunus hoóde híbaye Amerikar córkar loi boóiyoré rikuwes goijjé dé yíanor mazé Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi ókkolólla bóli Amerikar córkare lagatot modot di zaibou dé yían hoiyé dé yían Dhokthor Yunusor ofisor hotá hoibar daitto asé dé Cofikul Alome hoiyé dé yían zana giyé. Arkanor cóor Thongu Mrune hoóde yíanor mazé Pentong Thongu Kaleng hoóde íbar 5 nombóror thána cóu Sakaka Ngare eye mariyóre loi félaiyé dé yían, eye kobza goijjé dé yían zana giyé. Moggúe Dhaingor Sóip Rumrú hoóde yíanor mazé militeri córkare dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyóre zoikka fua duwá cóho ek femilir fañszon manúic eksáte mara giyé dé yían zana giyé. Rengunor Lasa Thon hoóde yíanor Maha Bendula rastar hañsar mazé januwarir 25 tarík óite januwarir 21 tarík foijjonto Cinar noya bosór falon gorí zaibou dé yíanoré zana giyé. Filistinor decítta ókkolóre Israile dóriyóre bondi gorí raikké dé iínoré eri diyé dé yían zana giyé. Tarár dui decór larái bondó ar cántir uggúa cukti goijjé dé yíanor karone Israilor sairzon militeri maiyafuaindóre eri diyé dé yíanor karone 200 Filistini manúicoré Israile eri diyé dé yían zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noya noya hóbor ókkol faibólla cenel uáre sabskraib goríbolla bekkúlunore aros gorá zar. Assalamu alaikum.